Karikad lagunevad laiali. Kurvid on lahti. Ma arvan, et see on nimekirjas. Jaa, oli. Asub on see.
Aga mul on Martal olemas küll, mul on Martal medal ka, medal on seal diplom on Martal, Martal on. Parimad mängijad turniiril. Neljanda koha saavutanud Tartu Olerexi naiskonnast. Pauliina Isak. Ja, det är så.